neliphan Dongkamukam post along ghonta throksi nangpadolo. Ghonta throksi nangpadodet pen neliphan Diphu nangpondet. Diphu Nurulangso thana along neli jo thom ni thom mek kejang nang. Ancholo he lang no pipe hadak kamen phu kamen ui daksi bangso dodeng barpi dodangji achiku. So adino si neliphan nangkebe. Neli lahai alam si kubi dam pulo tadi ning dukpik titi seta neli. Ning thepik neli khei ajoine si la-an ta neli kachesong dun longpik neli kesung kepho longpik. Neli cheprapik neli methang aphan neli ning oi seta. Sami nanglitum ta chethan nang lahai aphan kimo ta kadokave ta sentiment do nangji khei kesung sentiment ke. Neli novel alo sentiment do chot ke nanglitum along sentiment ave pulote novel kachesong ke nahok ta neli don atum. Lasi neli Nurulangso thana along jo thom ni thom dodet anjo ta kalilang neliphan Diphu District Jail arlo chiklo jon phli ra ni thom neli Diphu District Jail kapangthang lang. Ruti aplang thepo thepo chono no aruti si nelitum aphan nangkipi chijinso meme lahai alam chengapha dolo pote. Anda chodeng nangji kasu nangvarpi pipi te phaji. Lasi khei kachesong along abangke neli la-an arta kipi ta neli la-an phudun nangdeng phudun longlo. Council along kathong longdun nelitum khei ajoine. Karbi atum jok van nangji. Khei a-issue si kethelang, party kethe kali pu laso ke APHLC ta mahang thethelang, jo laso nelitum ke angtan kachari pensi nelitum nangkachesong si kerang nang Diphu. Te ne po e pai phante phante. Exam to kok sitame train nangdun chonghu chonghu si nelitum Diphu apirthe nangpaleji. Hem pen phone number phone number kedo, pulote hostel si kedo puji sita kali nelitum Diphu chesong si kedo. Sita nelitum kedo ne. Nelitum ada jam nelitum aphan paklangji. Neli pini an kethan therak ke nelitum kadokave ta ningje pulo. Neli jail pen nangjok-en si neli khei sentiment kedo pensi neli LLB ta first class Guwahati University pen neli chepa-unlo. So, laso kali neli jail pen nangjok first si neli LLB chot ke ning samselang. Khei ahut tu itum aphan law and order dun ta kaike ta la kanun kanun ajoine si itum aphan keber kepajoine neli ning sam un-e si. Puthot neli All India CLAT entrance pidun susi neli National Law University pen neli first class angdeng chepon susi neli masters pado chepon susi. Neli ladak nelitum aphan message kipiji pu abangke khei aphan mana chesong nangji kachari abang itum pathang nangji don atum. Ilitum Karbi pen Bihari akhei kacheprek kopilo. Angphun ta thekdun atum ke lapen ke kethek ta latum ke kapaphrang. Karbi atum abangke kethek ta kapaphi, kaphere ta kaphere phon. Lahelo atum kacheprek so ni abangke la charli nangji itum. Lasi, nangtum neli kipuji pu abangke pini ladak so akachesong angdeng along pen abangke. Kacharli awome kimi atum. Khei apharman gifik ta chipi nangji pote itum kadokave chipi na. Sita kacharli along ta nanglitum pass chit nangji. Graduation along chit to kachok pu abang kali don atum kacharli ta paphrang nangji itum. Kacharli kave ajoine si Karbi atum aphan pini an nangkelang pen nangkelang rok. Kali nangkelang rok atum di. Non sitame ilitum aphan dak bang pen CrPC 144 impose dak nanglitum bang phok na bak apar dolong le pu nelitum aphan ponlap pulote. Sita nangli neli jongsi pini aron chinilap pulo tangte dak ke Article 19 clause 1 abang kipu dak ke right to peaceful assembly dak komat ilitum aphan nangkhang unpo. Nangli neli jongsi jakong thurte hele kaman ave ilitum lo. Ron mai kachedam thai ilitum lo laksi ave pulote ilitum aphan dak nangphung unji ma kule. Lake ilitum aphan komat nangthan tekai. Lake ilitum aphan ke ilitum adet nangkapajok pi abang peaceful demonstration non-violence ke ilitum India angkangpi lo kachiri pi arong lo lake ilitum aphan. Mahatma Gandhi father of the nation si ilitum aphan nangkhang nangthan tekai lo don atum. Kachesong ke ingsamri ingsamjin ke bagu ta ilitum aphan nangkhang un-e don atum. Lake itum ning chibi nangji. Sita sentiment lo ma pini, komatne jakong thur ham pen, nota ham pen, kopine alachi ham pen, itum chedam nangji ke sara sopha, jakong lapen bidi kanglim si ilitum atum parem nangji don atum. Dak methang adim along pini arni, bangko ana ke sara so si trading license kiro, ahok alam chethan nangji. Neli ta parong so pen chimesen ta thek, neli ta parong so pen chimesen ta thek, itum jirpi jirpo ta doji. Don rap, pine hansun kehang, methu kehang, iti kehang, paso ta doji. La le kethe kali khei si kethe lang don atum. Penap penap te ke nangli khei, kachiru nangli khei amek hi, kibu along nangli budun jok jok ke, neli budun jok ke. Lasi pini arni abang ke ilitum. Non ke abang ke aphrang abang ke ladak. Satgaon mate rong soksi along abang ke KSA kehai nangpajar pon ilitum. Trading license akulat ilitum check nangpo. PGR, VGR alam ke ilitum nang authority ave. Council atum authority ilitum ta tablet tik chesong nangji. Ta nangli neli keklem abang ke cherok tok si civil society si itum dak pangtang lo pulo tangte dak. Ta dong so piano bangko ala bang pusi trading license kelo. Nangli neli pini arjutam nangpo. Jongsi trading license avelo pulo tangte latum ako la pachingkir a-Karbi atum donang pulo dak. Kali ma kalang di. Karbi atum non ta jinso meme. Adon vang kachongdat, arnivang kachongdat Karbi atum. Jinso meme kelang bosa ave, sita kengsang aso atum ke chinilo ma. Penap ta nangli, nelitum non si lason papangkir plak chot, sita penap penap de ke nelitum latum akulak si itum sang ta chonam lam jokje, ingti ta chonam lam jokje, kerosene ta chonam lam jokje. Pure Karbi atum ke konat lo ke kadet ke. Lasi lahai te nelitum abang ke chelang nangji don atum. Ilitum penang alam ke chethan pute ding oji, sita chihek ke ilitum ajahak alam ke chethan thela jokje don atum. Langdam le, ilitum abang ke son thom ahormu si jakong nangder thip non amat ke. Chethan dam pula nangji. Politically, economically, lapen ke socially. Pi pulo, ladak lahai alam nangji ke. Politically pulo nangji chihek ke chethan nang, non lason son Pawan Kumar Roy inut, nangli neli rat si ketoilo, nangli neli dengde sita. Rat si ketoilo, nelitum apharman nangli le council kangthirjir, a council arlo nangli le arjap dun la rat apharman nangji pidun un tipo. Nangli neli le toi nangli pusita rat si ketoilo, kali ma kalang don atum di. Lasi politically ke ladak pensi ilitum aphan abang ke jakong abang nangkelo. Lapen economically, ilitum aphan beha bepar chodor cholang along pini arni jongsi ilitum chesong aling pusita penap penap de ke ilitum ingti aveji, menthu aveji, kerosene aveji. Lahai ke itum konat lo chonamji, kengsang akula si namlam nangji. Pulo tangte ilitum lahai ke paphang nangpo don atum. Lasi lahai ke paphang nangji aphan abang ke jasemet ilitum asongja KSA kachari kachalon atum aphan nangpajapon ra. Ilitum civil societies kedo-an kadokave chelang ra itum trading license kechek cheng nangpo non ladak Sajang alongri along tangka. Kadokave chedon ma don atum. Jongsi ilitum ke bidi pen jakong pen kali, bidi pen klemji pulo tangte atovar ke lahai helo don atum, ilitum non amat keklem unji ke. Trading license jongsi ingthan lo pulo tangte latum ke do athai si avelo. Latum ke kopilo keklem thek ke. Lo tangte thekpikpik atum kali, matric pass, matric fail atum saide latum. Ta latum along ke nangli neli pen te tangka ke abui abui sita ke chibi un-e si. Posai si tangka bank account kangtui kangtui kachingpu la hadak. Pulo tangte latum jongsi beha bepar cholang a ron jongsi mingkir phit pulote latum reng un alang ma ladak. Ni ko-an si latum dopo. Dodelo latum amethang amethang si dam-et po don atum. Lasi ilitum abang ke lahai ta amethang paphang nangpo. Lapen khei sentiment abang ke anuttin ta do nangji don atum. Pini ke ilitum akorte KSA asongja aphansi Phelangpi along muhet than ilitum aphan KSA asongja atum nangthanlo. Je bangpho bangpho akorte atum aphan critically injured Guwahati along admit dam nang atum do. Latum ke nok adu si kekat kekat si kachepatu nang. Penap ke nangli neli ta Diphu kedam ahut jongsi nangkonpet pulo tangte komatlo laso adai ke. Lasi pini lason son khei kachingri abang ke ilitum abang ke choro vek nangji. La bangpho bangthrok areng keso akorte atum si ilitum aphan khei chingri monti pu nangketoi ilitum aphan. Alanglitum aphan choro vek nangji. Alanglitum ke pini arni khei amek paprangpre puson ke ilitum ke mek kejai mek prangpre lang non ta don atum. Khei kesung chechini lang don atum ilitum ke. Nangli neli ta methang aphan kachematha si. Ehem avedeji, ili ta avedeji. Epok alu kangreji kachematha si ilitum ke la-an ta matha. Emo jin ba don atum. Sita la-an amo pen pusitame khei ta jokvan nangji. Ehem ili nongle phelang ta jokvan nangji pu. Pini arni la bangpho bangthrok areng keso KSA asongja apo atum si ilitum aphan chingrum noi ti pu nangketoi don atum. Lasi alanglitum aphan choro piklo, alanglitum ajoine pini arni ilitum la-an amuluk kachetong along ilitum rong throksi along chot kali. Diphu rongsopi along, Volongkom Aji along, lapen Dera rong along sitame ilitum Dongmukak along sitame la-an ilitum kachingrum Karbi akhei atum pini unity dolo. Lapen labangso alam ke non Dima Hasao ta le-etlo. Patumi ason son. Pini arni dak kachesorsa alam ke pini arni itum jok ta ningje nangne, lake khei kesung alam apot lake ning dhorom jati ke nangne, party alam nangne. Sita isi ning karong meme alam lake Dima Hasao pen former MAC Daniel Langthasa alang tore ajo ajo Diphu rongsopi nangpale si Karbi atum apharman nangkachesong pidun. Ilitum Dima Hasao pen jongsi Haflong pen jongsi Diphu rongsopi an bang, itum inglong aso tribal authority itum kachiru hangjo ro dak bang kengsang aso atum si kethek kechok bang un pulote. Nangli neli malom se ghonta isi hini hem arlo pen chon di ma don atum. Undi. Lasi, mone phara bang ilitum bang ke khei kesung lo te thurpak nangji. Lapen penang an amonit atum ladak ilitum along vangji. Communal color kevanji aphan ta lahai pen ilitum chiri nangji don atum. Komatne atum ke KSA kachesong, rat kachesong, people struggle kapavitji aphan ta ilitum along nangkechuri atum doji don atum. Kosonsi latum aphan aning kapapung pen jakong kapathur longpo ma? Kosonsi latum aning kapapung pen Latum non violence kapaklang thekpo ma. Laso abang ilitum aphan kaiketa arvi arvi atok ano ke ilitum aphan nangkelangdun charli atum do, don atum, atum nangdun chiri nangji. Seta ilitum akachesong abang ke bang jakong nangthur ham lo le pini nangli jakong thur nangji.